Республиканың школаларында хакас тілінҷе паза литературазынҷа сыныхтығ тоғыстар пазыл сыхты. Мындағ оңдайнаң иртче Михаил Иванович Боргояковтың адынаң ӱгренҷілернің республика олимпиадазының пастағы таллағлығ чардығы. Пу кӱн Ағбандағы 24-ҷі школаның 5-9 класстарының ӱгренҷілері хакас литературазынҷа алған пілістерін кӧзіттілер. Олимпиада тоғызын пасхан 44 ӱгренҷі. Ол пос кӧңнінең иділче. Аның алнында тізең, оолағас-хызыҷахтар хакас тілінің сыныхтығ чахығларын толдырғаннар. Хакастарның піди пілістерін сыныхтаҷаң, ну, олар пасханнар. Чахсы пасханнар кичее. А пӱӱн литератураны, ниме, чахсы піл полбин сурчалар. Пу сигізінҷі класс, я, программа хоостыра алыптығ нымахтар чоох полғаннар. Заданиеде пар, значит, программа, ниме, пурун парча, чем пістің, ниме, программа пістің халча. Ағбандағы школаларда хакас тілі апарылза даа, класстағы нимес тоғыс чіли алай кружок оңдайынаң иртче. Уроктар чіли ікі ле ортымах ӱгредіг учреждениезінде апарылча. Ол санда 24-ҷі школада. 1547 ӱгренҷі аразында 234 оолағас-хызыҷах республиканың ікінҷі хазна тілін ӱгренче. Хайзы аны кічігдең ала чахсы пілче, пос тілінең чоохтанча, че ойын пілчеткеннері кӧп ле. Олох туста ӱгренер кӧңніліглер. 24-ҷі школада прай 10 хакас клазы саналча. Пӱӱл пастағы сентябрьде 33 пала хакас клазына алылған. Хакас тілін тадарлап палалары ӱгренминче. Ідӧк мында пір тыва чонның палалары, орыс чонының паза хырғыстарның палалары. Олар хакас тілінде ӧткін урокты тоғынчалар. Уғаа кӧп тӧӧй сӧстер учурап парчалар. Аннаңар пістің диалог культур оңдайынаң уроктар ідӧк апарылчалар. Ағбандағы школаларның олғаннары хакас тілінең чахсы пілістер кӧзітчелер. Аймах марығ олимпиадаларда чиңісчілер полыбысчалар. Иди пу наада ирткен «Чылтызахтар» республика маринда Азиз Боргояков кибелісті матлама толдырып, ікінҷі орынға турысхан. Интернет-проекттер тимнирінде Анна Карачакованың тоғызы иң артых пол парған. Ӱгретчілер іҷе-пабаларны ӱгредіг киреенде аралазарға кӧӧктірчелер. Пістің улуғ тоғыс парча іҷе-пабаларнаң хада. Ӱр ниместе хакас тілі кӱніне чарыдылған марығда пістің Челтыгмашевтер сӧбірезі, ниме, республика синінде пастағы орынға сыххан. Ол, ниме, минің родымның ағызы номинацияда. Амды хакас тілінҷе паза литературазынҷа хайдағ салтарлар полар пілдістіг нимес. Иң чахсы ӱгренҷілері ноябрь айда аймах городтағы школалар аразында иртер чардығында пілістерін хатап кӧзідерлер.